Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp ing, tơlơi yit lê, abih bang bruă, ha, anai lĕ, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta, dŏ anih čăt Thái anai hmâo kơ tơlơi pơiă. Anai ñu ta ƀă anih, ta ƀă plơi, ƀu hmâo pha ria lơ̆m mơh, pơ anih lŏn čar Việt Nam ta dih, dăp ngư hmâo tơlơi pơiă lơ̆m mơ̆ mĕt wa. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng mơđung tơlơi yit lê, Yuan anai lĕ arăng ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng hăng tơlơi ngă ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh, ñu pơkơdơ̆ng glaĭ hăng tơlơi phiăn arăng laĭ kơ tơ ñu. Anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan anai hiư̆m pă mơ̆ng anai pơ anăp. Tui ta ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang, tui ta ƀuh lĕ, abih bang bruă hơdră lĕ, mơ̆ng anai pơ anăp ñu nao kơ tơlơi rai, răm luč ñu pô yơh. Anŭn yơh arăng ƀuah, arăng kiăng jơ̆ pơkra hăng tơlơi plih mă bruă lĕ djru kơ ană ƀôn sang kơ đĭ piar. Ană ƀôn sang đĭ piar kah, kơnuk kơna ñu thâo đĭ piar. Pơ tơdah ană ƀôn sang ƀu đĭ piar ôh, hiư̆m pă kơna đĭ piar lĕ. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn ñu thực thi kơ bộ luật nhân quyền về tôn giáo ở Việt Nam, ñu laĭ kơ abih bang bruă ngă hiam laih. Samơ̆ tơlơi ngă hiam arăng ƀuah tơ ñu hiư̆m pă, ñu lĕ arăng lĕ can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Anŭn anai tơlăng čring črang yơh hơdră tơlơi kơnuk kơna Yuan. Hrơi anai mơ̆ mă jing hrơi tơm brơi arăng ƀuah tơ ñu, laih dơ̆ng hệ thống mơ̆ng tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền anai lĕ kiăng Việt Nam pơjưh hĭ tơlơi ngă sat. Tơdah ñu ƀu pơjưh ôh mơ̆ng thŭn anai yơh, hăng tơlơi arăng pơrai, arăng pơjưh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, dram gơnam, prăk mah, ñu giao dịch hăng arăng. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng, tơlơi yit lê, ruă ruê, ñu lĕ čăt ngao, rŏng lĕ mă kơ bruă ñu, ñu ngă hiam laih. Sa dua dŏng ñu lĕ čăt ngao can thiệp chuyện nội bộ của ñu. Pơ ñu lĕ đa mă chuyện nội bộ của ñu, pơ yua hơget ñu nao mŭt hợp tác arăng kiăng sĭ dram gơnam čar Việt Nam, piar čar ngang kiăng đĭ piar lĕ. Anŭn ta ƀuh ƀing Yuan, kŏ dlô Yuan anai yơh, sŏ ƀu hmâo nao ôh jing. Kơ sŏ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo nao ôh. Yua hơget ta ƀuh kŏ dlô tơ ñu nao hmâo. Akŏ ñu nao hmâo dlô, tơlơi klang đôč jing. Yua anŭn tơlơi mơ̆ ƀlŏr, tơlơi plư, tơlơi mơtĕč mơdar ñu mĭn arăng mlŭk tơ ñu mơ̆. Samơ̆ arăng hmâo mlŭk tơ ñu ôh mơ̆ dua. Arăng pơlung. Yua dah arăng thâo ră anai lĕ Yuan hăng Jrai, Yuan hăng ƀing hiam ƀing sat ñu dŏ lŭk pŭk. Pơ tơdah ñu khăng đơi, hiư̆m pă arăng brơi ană ƀôn sang mơnuih, bất cứ mơnuih pô hlơi, dŏ lŏn čar Việt Nam ƀing ngă hiam khŏm tơbiă đuaĭ, hlâo arăng či prai tơ ñu. Tơpă lĕ yua pơdê anŭn. Arăng ƀu kiăng pruh ia kơnơ̆ng arăng či čuh anai yơh. Anŭn tơlơi ta hmư̆ tơlơi ñu pơhiăp anai, anŭn mơi brơi ih hmư̆ ayŏng adơi ƀôn sang, Bộ Ngoại giao Việt Nam, ñu chỉ trích kơ arăng, arăng lĕ ñu tơlơi soh. Yua dah ñu dŏ mă krư̆ ƀing đaŏ. Yua dah ñu tŭ juă ƀing tơpul ngă hiam. Laih mă lŏn ala lŏm ta tơlơi soh sat tơ ñu. Arăng lĕ tơ ñu lĕ, ñu lĕ can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ. Yua anŭn mơi brơi ih sem lăng mĕt wa. Phản hồi về báo cáo của các nhóm nhân quyền quốc tế lên án chỉ thị mật số 24 của Bộ Chính trị về an ninh quốc gia, Bộ Ngoại giao Việt Nam cho rằng đó là những thông tin có mục đích xấu nhằm tách Việt Nam ra khỏi cộng đồng quốc tế. Nói với VOA qua email, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng cho biết Việt Nam phản đối những thông tin sai lệch và rằng đây là hành vi can thiệp vào công việc nội bộ của Việt Nam. Mơsĕ tui anŭn yơh, ih ƀuh, kơ tơlơi hơdră ƀing kơnuk kơna Yuan. Hăng tơlơi anai lĕ ñu lĕ, čar Mi ƀuah tơ ñu ñăm kiăng pơtơbiă kơ ñu yơh mơ̆ng tách rời khỏi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn ñu ƀuh laih kơ tơlơi anai, ƀu djơ̆ hơwăt, ƀôdah dua wơ̆t ôh, rĭm thŭn, rĭm blan, arăng nhắc nhở tơ ñu. Samơ̆ ñu ƀu tơ ơ, ngă ƀu tui ôh, ñu lĕ arăng lĕ mă đôč. Yua hơget lĕ, arăng kiăng tơ ñu, arăng kiăng tơ ñu plih, samơ̆ ñu ƀu plih ôh hiư̆m pă ta ƀuh. Yua anŭn hăng anai lĕ ñu rŭng pơmă yơh, arăng pơtơbiă hĭ ñu mơ̆ng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, lĕ tơbiă hĭ ñu mơ̆ng tơpul mă bruă pih ƀơ̆ng sĭ dram gơnam čar tač ngao. Pă Hội đồng Hoa Kỳ ƀu kiăng tŭ ñu tŭ čum mơnơ̆ng mơnuă ñu ôh. Anŭn ñu lĕ arăng ñăm anai lĕ kiăng arăng kah đuaĭ tơ ñu đôč, ñu ƀu hmâo tơlơi soh tơ anŭn ôh. Laih dơ̆ng ñăm ñu lĕ ñăm chia rẽ tơ ñu, laih dơ̆ng ñu lĕ arăng lĕ ƀu kiăng tŭ čum tơ ñu, arăng hĭ tơm mă yua arăng hil tơ ñu ñu lĕ. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn lĕ ñu lĕ arăng kah pha tơ ñu. Hiư̆m pă ta ƀuh, anŭn mơi brơi ih sem hmư̆ kơ tơlơi video. Âm mưu phá hoại sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam. Vào tháng trước, tổ chức The 88 Pro- Yua anŭn anai abih bang hơdră kơ tơlơi tổ chức tơlơi 88 kơ tơlơi rui ĕ, tơlơi kơ bruă hăng tơlơi arăng pih ƀơ̆ng, Laih dơ̆ng hăng tơlơi đĭ kyar samơ̆ ñu ƀu hmâo mŭt amăng tơpul ôh. Arăng ƀu kiăng pơmŭt ñu ôh yua hơget ñu soh tơlơi phiăn amăng Bộ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng Bộ luật thương mại, ñu ƀu dưi đĭ kyar hăng arăng ôh. Anŭn ră anai ñu rŭng răng yơh, kơ tơlơi arăng kah pha, laih arăng laĭ tơ ñu kiăng thực hiện kơ bộ luật anai. Anŭn mơi brơi sem lăng mĕt wa. Project, tức Dự án 88, một tổ chức phi chính phủ quốc tế có trụ sở ở bang Illinois của Mỹ chuyên vận động cho nhân quyền Việt Nam, đưa ra công chúng chỉ thị mật số 24 của Bộ Chính trị về đảm bảo an ninh quốc gia trong bối cảnh hội nhập quốc tế, được ký chỉ 2 tháng trước khi Tổng thống Mỹ Joe Biden nâng cấp quan hệ với Hà Nội lên đối tác chiến lược toàn diện. Yua anŭn ta ƀuh rĕ là tháng 9 hlâo dih Tổng thống Mỹ nao Joe Biden nao lĕ ký ñu iâu kơ tơlơi nâng cấp quan hệ đối tác song phương. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu thâo ƀuh ôh kơ abih bang bruă hơdră kơ ñu soh kơ tơlơi phiăn quốc tế. Arăng nao họp lĕ hiư̆m pă ñu nao mŭt mă arăng nao kiăng prai hĭ kơ tơlơi thông tin arăng, thông tin mật arăng. Ih thâo mơ̆, arăng ñu ƀuăn, arăng ƀuăn tơ ñu, tơdah ñu ngă hiam arăng či brơi dêh F-16, laih dơ̆ng prăk 13 tỷ, 13 tỷ, kơ tơlơi djru kơnuk kơna Việt Nam kiăng đĭ kyar tơlơi sĭ mlĕ mơ̆ng tơlơi pih ƀơ̆ng dêh tâo. Samơ̆ ñu mơ̆ng anŭn lĕ mơ̆ng arăng lĕ anŭn mơ̆ng anŭn tăm yơh. Ñu hack hĭ tơlơi hệ thống arăng. Yua anŭn arăng thâo yơh kơ tơlơi anŭn yua mơ̆ng hệ thống arăng trŭn mơ̆ng kăk toàn thế giới arăng pơmŭt nao pơ lŏn čar ñu. Dah ñu ngă djơ̆. Ƀôdah ñu kơƀah ƀơi arăng kơ djru anŭn. Samơ̆ ñu tŭ ngă Yuan pia lĕ gậy ông đập lưng ông mơ̆ ră anai jing anŭn. Anŭn Tổng thống Joe Biden nao ƀơi anih lŏn čar Việt Nam tháng 9 vừa qua anai lĕ ƀu hmâo kết quả tơ ñu ôh. Jing tơlơi anŭn mă tơlơi arăng nao lĕ jing mlâo tơ ñu pô mơ̆ mĕt wa. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi yit lĕ anai. Trong chỉ thị này, Bộ Chính trị Việt Nam ra lệnh quản lý chặt chẽ việc xuất cảnh đối với cả cán bộ và công dân, ngăn cấm hình thành tổ chức chính trị đối lập, cấm thành lập tổ chức của người lao động dưới hình thức dân tộc, tôn giáo, đồng thời đưa ra hướng dẫn tăng cường công tác phòng chống các thế lực phản động, cách mạng màu. Báo cáo của Dự án 88 nói chỉ thị này nhằm củng cố chế độ độc đảng và cho thấy các lãnh đạo Việt Nam tuyên chiến với nhân quyền, cũng như tâm trí hoang tưởng của giới lãnh đạo Hà Nội. Trong email trả lời Yua mơsĕ tơ anŭn yơh tơlơi anai lĕ, các tôn giáo ñu arăng ƀuah tơ ñu, arăng tưm tơ ñu lĕ tưm ƀing mă bruă. Ƀing ñu iâu mă bruă hăng bruă đĭ čar, lĕ bruă hăng tơlơi pơdah tơlơi đaŏ, lĕ bruă ñu kăn tơlơi pih. Ñu ƀu brơi arăng nao ôh. Tui ih ƀuh arăng tưm tơlơi soh tơ ñu, tui A Đảo. Ñu nao kăn tơlơi hĕ ƀơi anih sân bay dih, yua tơlơi đaŏ. Laih tơ kơ bruă ƀing thông tin tự do nhân quyền, ñu kăn tơlơi mơ̆ ƀu brơi anŭn. Yua anŭn yơh arăng ƀuah tơ ñu, ñu ƀu năng mŭt ƀơi tơpul mă bruă ƀôn gŭm ôh. Laih dơ̆ng tưm công chức nhà nước mơ̆ng anai pơ anăp, laih dơ̆ng arăng čưh hĭ arăng ƀu brơi ñu nao. Pih ƀơ̆ng lĕ kăn brơi ñu mŭt mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam yôm kơ čar arăng kiăng liu lưng tơ ñu. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn mơi ta ƀuh lŏm ta, ta mơdah, mơi mơdah brơi ană ƀôn sang sem lăng. Hiư̆m pă Yuan anai, laih dơ̆ng hiư̆m ƀai ñu jing, kơ tơlơi truh kơ ñu anai. Anŭn yơh ƀôn sang khăp ing ih sem lăng dơ̆ng. Ta ƀuh klă tơlơi Yuan anai lĕ arăng sĭ phui, tơ ñu ngă tơ ñu mơ̆ng thŭn anai. VOA, bà Hằng nói rằng trước những diễn biến phức tạp của thế giới và khu vực, Việt Nam đã ban hành nhiều văn kiện và tiến hành nhiều biện pháp nhằm tăng cường an ninh quốc gia, trong đó có phối hợp chặt chẽ với các nước nhằm bảo vệ an ninh quốc gia, an ninh con người và bảo đảm cuộc sống yên bình, hạnh phúc của nhân dân. Tuy nhiên, bà Hằng không đề cập đến chỉ thị 24. Phản ứng trước phát biểu trên của Bộ Ngoại giao Việt Nam, ông Ben Swanton, đồng giám đốc của Dự án 88 cho VOA biết hôm 25 tháng 3 rằng mặc dù Việt Nam cho rằng báo cáo của nhóm này là bịa đặt, nhưng khẳng định chỉ thị 24 tồn tại và cho thấy rõ ràng từ góc độ nhân quyền nó có vấn đề. Theo ông Swanton, ngoài tổ chức của ông, còn có NPR, một hãng tin của Mỹ, cũng đã xác minh độc lập nội dung bản sao chỉ thị 24 và ông cũng đã được xem. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi anai chỉ thị 24 anai hiư̆m pă. Ñu kiăng ƀu tŭ yua ôh tơlơi phiăn anŭn, ñu pơtih tơlơi phiăn kăn lĕ. Ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật ôh. Chỉ thị 24 lĕ ñu ƀuăn krơ̆ng hăng brơi ană ƀôn sang hmâo tơlơi rơngai. Laih dơ̆ng hăng đĭ piar. Laih dơ̆ng lŏm ta mơ̆ng chỉ thị 24 anŭn. Anŭn tơlơi hiến pháp ñu lĕ ƀu djơ̆ čar tač rơngiao ôh tưm. Ñu thực hiện kơ thực thi kơ ñu pô ñu ký. Ƀuăn krơ̆ng kơ ñu pô brơi ană mơnuih hmâo tơlơi đăp năng. Laih dơ̆ng hăng tơlơi geh găl, tơlơi hơdip lŏn čar Việt Nam. Anŭn ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ñu cản trở mơ̆ng tơlơi hơdip ană ƀôn sang, laih dơ̆ng ñu cản trở kơ tơlơi hơdip kơ pôl mă bruă hăng tơlơi geh găl ană mơnuih, laih dơ̆ng ñu cản trở kơ bruă tơlơi mơnuih tih ană ƀôn sang Dêga yua hăng tơlơi đaŏ. Lŏm ta kơ ñu dŏ ngă sat ră anai. Yua anŭn hơnai lĕ arăng tơbiă kơ ñu mơ̆ng hội, mơ̆ng tơpul mă bruă Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng arăng tơm ñu danh sách đen ñu iâu CPC. Mă mơ̆ng nao tơlơi CPC lĕ ñu dŏng nao kơ tơlơi cấm vận. Mă mơ̆ng tơlơi cấm vận hiư̆m pă, tơlơi anŭn lŏn čar ñu či rai. Arăng či plưh pih păng. Anŭn mông anai Jrai New Free mơjưh tơlơi yit leh. Mơ̆ng mơnit mông em đŭng ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing ih sem lăng. Mông anai bơni ră ƀă ih ƀuh plai.